Yang saya hormati, saya muliakan keluarga besar mempelai laki-laki dari Manisa, garis miring Panreng, yang mudah-mudahan dirahmati oleh Allah. Yang kami hormati, kami muliakan keluarga besar mempelai wanita di Batu Putih, Ciro-Ciroe, Kecamatan Watang Pulu. Saya sering ceramah di daerah Manisa, makanja batena te mangampe. Saya juga sering ceramah di daerah Kecamatan Watang Pulu, makanja batena te makkiade. Silolongengngi tau kanja'e batena mangade, siba tau kanja'e batena mangampe. Insya Allah matu pasangan Asdar sibawa Arbaniah, insya Allah matu lolongengngi anak soleh dan solehah. Amin. Bapak Ibu seluruh yang hadir, saya sudah sekitar 9 tahun lebih keliling Sulawesi Selatan nasihat pernikahan, terutama di Kabupaten Bugis. Bahkan ceramah kami sudah banyak ditonton di YouTube. Di mana-mana saya ceramah, yang pertama saya pesankan ke bottingnge, muro siddi, kergi matu mabbenni? Kergi mabbenni matu? Ya, bola aju nonri mabbenni berarti napoji ko magengko-gengkoi. Ya, ko bola batu, ko engka tu araone, ko engka makkunrai napoji mabbola batu, berarti napoji ko meddung-meddungi. Ko engka napoji mabbola aju, berarti napoji narekko marengko-rengkoi. Insya Allah. Bapak Ibu seluruh yang hadir, yang pertama, Asdar, passediangi ndi benemu coto. Asdar, passediangi benemu coto, ah. Tania to coto koe warungnge lo masuk. Tapi na, coto yang saya maksud adalah, iya ko to malolo manre coto makanja tu, liang nonri tagang bagian yolo. Tapi ko to matoa manre coto bahaya, manre ko menre. Tapi coto lo masuk ya Asdar, C, cintailah istrimu dengan sepenuh hati Asdar, karena banyak wanita yang melapor di pengadilan agama karena kurangnya rasa cinta dari suami. Yang kedua, O, passediangi benemu Asdar, O, ongkoso. Ongkoso mabbedda, ongkoso melli wajaju, ongkoso melli salara, ongkoso melli salisape, ongkoso melli jilbab, ongkoso mabbola. Iya maneng. Kewajibanna tu aronemu menafkahi istri lahir dan batin. Yang ketiga, T. Tuluslah menerima kekurangan dan kelebihan istrimu Asdar. Nasaba namo maga cantikna benemu Asdar, namo maga cantikna beneta, Pak, pasti engka kekuranganna. Maderri engka baine, Pak, macantik, tapi de nisseng mannasu-nasue, macca mo mappallawai bawang. Maderri engka baine macantik, Bu, macca mannasu-nasu, awwe, de sia nisseng mappessa-pessa e. Maderri to engka baine macantik, macca mannasu-nasu, macca to mappessa-pessa, awwe, pannanaka siha. Degaga sukku, Pak, degaga sukku makkunraie, makkoto aronewe. Makanya tuluslah menerima kekurangan dan kelebihan istrimu. Yang keempat, Asdar, O, oleh-oleh. Napoji tu bainewe, Pak, napoji tu bainewe Asdar. Ko poleki jokka majjama, engka agaga itetengang lisu. Namo mani bembe dua tassiditta, namo mani lemo dua tassiditta, namo mani apel dua tassiditta. Napoji metto tu bene ko poleki jokka majjama, engka di poleang, engka agaga itetengang lisu. Tapi idi bene tu mengerti to. Aja to mupodangi benemu, lakkaimu makkeda we, aja memeng mulisu, ya ko degaga poleang, aja, harus saling mengerti. Selanjutnya, tudang-tudang denre lettuku takko utuju mata ha botting makkunraie. Asdar, utuju mata mi ade utangngai. Mace amme lakkenna utangngai lalang atikku bae. Upapaga Asdar lolongengngi botting makkunraie. Upapaga Rone lolongengngi botting makkunraie, maka menang cantik la duitang. Bae, waseng ku mi bawang India siba Korea mega tau cantik. Ternyata pada ko Batu Putih mega mato. Kallolo garetta silolongeng anak dara cantik. Pada mau ita pasanganna Laboi sibawa Irepa. Bae. Botting makkunrai ndi, pakessingi batemu madai lakkemu, ah. Pakessingi batemu madai lakkemu ndi, magai, apa kuita-witai garettana botting aronewe, lau rasa wettunna kallolo, de'na dua tellu mi anak dara pura nabote. Iya tu makkeda, appa mujagai di, ko meko nasaya terru lakkemu moro siddi. Jaga kepalanya supaya tetap tenang. Kedua, jaga hatinya supaya tetap senang. Ketiga, jaga perutnya supaya tetap kenyang. Dan yang keempat, jaga di bawah perutnya supaya tetap tegang. Berkah itu di, insya Allah turunna saya terruki lakketta. Nasaba iya tu, Pak, bainewe parellu metto saya ladde bainewe, Pak. Iya tu bainewe Asdar parellu metto saya ladde. Magi, Pak, naparellu sayang ladde benewe, nasaba kelebihanna benewe, Pak, luar biasa. Iya, Pak, biasa ya wita makkunrai luar biasa kelebihanna. Maderri najama jama-jamang limang rupa, bahkan lebih dalam satu waktu. Maderri, Pak, bene mattengngangi tu mannasu. Jala komporoe, tuo komporoe, maccenne ti mesin cuci. Mannasu tui, mattengngangi mannasu, massessa tui. Mattengngangi massessa, Pak, sempa to masserring. Mattengngangi mannasu, masserring, massessa tui, najaga ti anakna. Sementara najaga ti anakna, sempa to ma-HP. Iya, tuju maneng ero jama-jamanna, Pak, de gaga salah. Tapi kapang engka arone mattengngangi ma-HP. Tapodai makkeda jagai jolo anakmu cinampe, iya ko tania HP selepesse, anak-anaknya tappa solla. Makanya, Pak, wanita itu perlu disayang, magai kelebihanna luar biasa. Pak Ustaz, pekko je carana sayang ladde beneku, Pak Ustaz, maga je pannennakang? Apa sani mannenna, napassomi tu kesitakko na saya subujur mappigau, mappammula depa nassempajang subuh, lettu magaribi, lopa saya mattawape, lakke keddi, bali soli, dui peddi. Maka rajin, Pak, apa sani mannenna? Ai de, Pak Ustaz, lettu je wenni turi mannenna beneku de ulle matinro nataro. Anre bawani antimo. Insya Allah matinro ki masija. Tapi engka to lakkai makkeda, Pak Ustaz, makkalelleang tona iya narekko de nannenna beneku laleng tassiwenni, wangga tona seddi pengantar tidur. Idi mani iya pannennakang talolongang. Iya pammakkorangnge. Ah, Bapak Ibu saudara yang hadir. Makkeda gurutta Asdar, iyapa nawedding botting arawanewe ku nulle maccanneri kepitu dapurengnge. Aga maksudna Asdar? Makkeda idi matu Asdar, passediangngi benemu aju, kaju, waju, aju-aju. Engka menamero di? Pakkigere limamu di? Pakki jo limamu. Pakki limatta. Iro kanang, kanang. Patettu mako. Ba, insya Allah, Pak, matadda moi tu aju-ajunna. Aju, kaju, waju, aju-aju. Yo, Pak, bahasa Indonesia, makkeda Asdar, passediang matu benemu, sandang, pangan, papan. Yo, Pak, bahasa gauli, supaya lebih mudah napaham. Makkeda Asdar, alliang matu benemu kipas. Pada pegang kipas nakatanne. Alliatti kulkas. Alliatti kompor gas, alliatti tas, alliatti amas, alliatti otoras. Iye, insya Allah engka maka nalliang. Tapi Asdar parellu mupaham makkeda, namo engka kulkas, engka kompor gas, engka amas, engka otoras. Tapi ko degaga paccasmu, ko degaga paccasmu, lisu bawana jolo lao Manisa mangoto ambulans. Mabbura, apa namo maga gertana arone, namo maga kanjana jamanna arone, namo maga eganna dina arone, ko degaga marupe, sabbaraki, loki mabbura. Selanjutnya, engka pabberka do tiseng. Dar, engka pabberka do puri paggurangi. Penting ini, Pak, banyak wanita yang melapor mau bercerai karena begitu, karena tidak ada. Pabberka itu salah siddi Asdar okko di Yunnu imonro. Iya ku iya mupake di tidak akan terkena lawan syahwat sampai mati. Kegana ero Asdar, ku puraki berhubungan. Ibissel marupe, pura bissel marupe majjenneki. Iya ku majjenneki aja tabissi ajeta. Aja tabissi ajeta. Ibolo ketellu, ibolo ketellu, ibolo ketellu dan sekujur tubuh. Selama dioki Asdar, aja takka ajeta pole lantainna kamar mandita, aja takka ajeta. Naomi sabungi. Iya pa matu takkai narekko meki paja dio, angkat kaki baru cuci. Dan wudu itu bisa bersambung, wudu itu bisa dipakai. Wudu itu bisa dipakai. Iya ko iya tu mupake di ujunnu Asdar, iya ko iya tu tapake di, insya Allah tidak akan ada laki-laki yang terkena lemah syahwat sampai mati. Maderri pangka roni nape 40 tahun cauni. Magi, Pak, dega pabberka do disseng. Makanya ini penting dan jarang orang yang sampaikan, Pak. Bapak Ibu saudara hadir, selanjutnya. Makkeda Nabitta, aja mutama kamaramu narekko de mabbere selleng. Asdar, yakko tamaki kamarata matu pammulang abbere sellengngi. Nappa bacai pappakarawae. Aga pappakarawana, Pak, tauwe supaya de nasserang lino lettu ahera, degaga mulle masserang selainna amateang. Asdar, sewaktu-waktu di pasittumpu indo limamu sibawa indo limanna bene cantikmu. Aja na jo peratte ya, kopi kamarata sipa dua. Nabaca ya ronewe, "Asyhadu an la ilaha illallah." Nappa napatterru makkunrai, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Barakka itu di, insya Allah tidak akan ada yang memisahkan kita kecuali kematian. Nasaba itu kalimat e, de nakana serang, tetta itu di sibawa. Tapalani doang ko miki manganu. Asdar, tapalani doang ko miki manganu. Anu. Upodangi botting makkunrai, aja lalo malengi lakkemu narekko sebelum mutanai makkeda purani mabbaca doang atau de. Karena laki-laki, Pak, yang menentukan soleh dan soleha ini anaknya. Magi maderri engka ana amporoang, nasaba maderri lakkainna de namainge. Bainena mammaling-maling, anakna matu mancaji amporoang. Magi, Pak, nappa langsung manganu bammi de nabaca doang. Aga doanna? Tanai jolo lakketa makkada purani nabaca doang. Iya, ku purani nabaca doang, alena mani. Aga doanna? Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitani ma razaqtana. Harus itu dibaca di sebelumnya manganu. Bapak Ibu seluruh yang hadir, selanjutnya, sewaktu-waktu botting makkunrai, kita walu pesan botting makkunrai bela. Iya. Arbania, sewaktu-waktu Arbania di, paressa-ressa HP-na lakkemu. Magai, maderri tu engka aroni, Bu, Anti asenna sisenna, noki ko HP-na Anto. Iya, maderri tu. Maderri to tu engka arone, Indah asenna sisenna, noki ko HP-na Kurir. Iya, maderri, maderri. Apalagi ya kurir waktu kae. Apalagi ko mello WC bato HP, paressa lalo HP-na. Aja mau muturi paressai. Selanjutnya, idi arone poleammu tu ndi alengi benemu nalena matroi. Jama-jamanna tu arone makkunrai bendahara. Apa engka tu arone manji na kalena mana missa isa na kulkas e, isa na pabarasangnge, isa na loboe. Alena metta pi mana sajinna. Alengi beneta nalena matroi. Tapi engka tu ji baine. Elengi de nalena matroi. Mana ko mana wali wajaju lima lamari. Allah, iya kasi lakkainna apa bawa nalengi. Onro toni, Pak, onro toni, Bu, engka lakkai, iya mato jasana napake kawing, iya mato jasana napake pakawing anakna, onro ittana ro jasae. Tapi, Pak, parellu metto ti pun riolo makkunraie. Magi, Pak, ku kampong ta Sidrap terutama, iya ku mello mendaftar haji, nappai siddi to natuju, niga to idaftar, Bu, pasti bainene jolo. Itulah kita muliakan namanya istri, Pak. Ipun riolo metti bainene, Pak. Makanya, Asdar, sayang ladde bainemu ndi. Selanjutnya, makkunrai kanja'e, macca pangujud Allah, macca duppai tau pole. Arbaniang di, iya ku mejjokka lakkaimmu lo majjama, supaya salama'i ri jama-jamanna, bacanni bauwi limanna napumbacang, salamun qaulan mir rabbir rahim. Makkunrai kanja'e, engkai lakkainna pole majjama, bauwi limanna napatale rudi nabawa lisu, tabacangngi sima'na pabbaressangnge. Aga sima'na pabbaressangnge, Bu? Alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli halin ma razaqtana, atau inna hadza la rizquna ma lahu min nafad. Iya ti bacangnge ko engka dina lengngi lakketta, bauwi limanna nappa tabacang. Barakka itu insya Allah de pabaja cappu itu die, namaega sipole. Tapa lendonna, Bu? Iya ku mejjokka, tabacai. Salamun qaulan mir rabbir rahim. Iya ku engka lisu, alhamdulillah rabbil alamin ala kulli halin ma razaqtana. Iya matu ko de patapalai, iya maddena matu sappa bani ku YouTube Ceramah Bugis Muhlis Syamsuddin. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. Iya. Bapak Ibu sekalian hadir, selanjutnya, mega aroni malaporo, Pak Ustaz, baineku iya, ko pole majjama, mega ladde pakkutanana. Ku silolokongka, dikit tong sibawang. Nigi tau mugandeng, lo talpo ko dimakkai, lo WA ko dimbalasi, lo Instagram ko dimbalasi, lo Messenger ko dimbalasi. Beh, iga pakkutana? Apa sami jolo Arbania, apa sami jolo lakketta tudang turu pusa'na nappa tatanai. Kanja paga tu, Pak, kanja paga tu, Bu, ko pole majjama lakkai tanai. Bapana, matakkoki tu kapang, madekkaki, meloki ga minung macekke'e, meloki ga minung mapallae. Bapakna maliwasangi kapang, meloki ga manre manasue, meloki ga manre mamatae. Ini mani. Bapakna matakkoki kapang pole majjama, oh melo pessa-pessa bitita. Pessa-pessa di bitina nappa makkelong-kelong supaya romantis. Macam ki makkelong di. Insya Allah macam aku. Pessa-pessa ni bitina, Asdar nappa makkelong-kelong. Aga yelo Pak Ustaz. Assalawa ni. Salatullah, salamullah, bitina ipessa langi makeddo. Supaya romantis. Bapak Ibu saudara hadir, mega Pak botting baru, iya ko barui, mettui benena, aga naseng lakkainna, makkeda kentuki sayang. Iya ko barui, tapi ko mettani, aga naseng lakkainna, ko mettui benena, maddaci sikola kabbong. Makanja tu di narekko tari romantis si. Selanjutnya, Asdar, biasa memang tu kasi paccoddo na makkunrai ya. Biasa tu, maderri, siapa tahu matu coddoi. Pekko ero sipa coddo makkunrai, Pak, biasa makkunrai ko coddo itu terutama ko ni, Pak. Nala tu minyak gosok naseng mana lelena. Atau minyak kutus-kutus, penno ji ale. Amo minyak gosok e. Nappa mala salara tellu susung. Mabbaju tellu lapi. Nappa tama kamar sampai alena salimu. Iko matamaki makkebbi, iko dena sampai mangerringi. Iko pole makkoro sipa'na bene Masdar, apa samijo laba-laba angingnge atau magalaki palece-palece. Nasaba arone makessingnge macca paccolli loloi aju marakkoe. Tapi dalam kehidupan berkeluarga, Pak, de'gaga bulu tang engka tumpuangenna, de'gaga salo tang engka likorenna, de'gaga alli binangeng tang engka sussana. Selanjutnya Asdar, aja lalo di mappunnai sifat mencung, ah. Pakkotoro ni makkencung, eling tempe millau tahu, eling tahu millau bale, eling bale millau nasu palekko, eling nasu palekko millau kaju, eling kaju millau nasu sapi, dan 500 bisa ustorana siulang. Iya, arone mappakkewe, kanjana iya lira sisani ko saloe, napa talo yase tajang. Nigi-nigi makkunrai manipi timunna, iyanatu ciri-ciri makkunrai pannennakeng. Magi namanenna nasaba maringengngi nabawa. Apalagi narekko nagerra-gerra i lakkenna la doraka. Tapi ko manenna tuju mi de to tu namarigaga. Nasaba napassomi tu kasi takko nasiessu bujuru mappigau. Jadi de tu namarigaga ko manenna i makkunrai ko nenna tuju mo. Nigi-nigi to makkunrai manipi cilla'na. Iyanatu ciri-ciri makkunrai keddi. Nasubala ipella, ipella kaju, ipella, ipella dua penni ni tuli yamo yanreang. Na engka mi di nasubu ko yawana kasoro'e. Nigi-nigi to makkunrai massulepa eppa cilla'na namaka ompe. Aja sijallo. Iyanatu ciri-ciri makkunrai pakkoja-kojang. Sining lalo, sining nalli, basso lalo, basso nalli, some lalo, some nalli, bandike lalo, bandike nalli, putu mala lalo, putu mala nalli, nalli maneng. Tapi ko masagi nakatani dita bu lemo kia. Dita tu. Nigi-nigi to makkunrai malampe bulu kalepa. Iyanatu ciri-ciri makkunrai kuttu. Magi wakkeda makuttu nasaba namo alena de to nanulle jampangi. Onro toni hawattu kulo sengka maccerama. Engka taroki okko monrinna oto tare'e makkeda, iya manena macantik paimeng janda mani. Ko ka penra macerra botting, tori macawe botting makkunrai, lalang atikko cawa mokko jolo, mate koni nasserru matamu. Serru gapi mate. Baca-baca. Asdar, engka tundi ibaca-baca supaya terima lolo pulanaki na tangnga tauwe. Apalagi malolo manengngi wita, insya Allah turiko ita pake di turi malolo pulanaki na tangnga tauwe. Pekko carana Asdar, ko puraki berhubungan pertama, moki lanjut hubungan kedua, garis miring maddobolo. Alaki jolo wae sikaca Asdar, aja talanjut ko de tala wae sikaca. Iyaro wae sikaca Asdar, bacangi inna a'tainakal kausar ekka tellu. Karena Telaga Kausar itu tidak pernah kering. Makanya itu yang membuat kita insya Allah barakka awet muda ki. Nappa salawa akkapitu, okkoro wae tabacang. Inna a'tainakal kausar katellu, salawa akkapitu. Nappa tinung ero wae sipaddua beneta. Tinung ero wae sipaddua beneta. Dan ini, Pak, sering dilakukan oleh Nabi, minum satu gelas berdua dengan istrinya. Insya Allah barakka itu Asdar di, turi malolo pulana ki na tangnga tauwe siba beneta. Tapi ini, Bu, berlaku untuk pengantin baru, malolo mopa. Untuk tomatoa aja ni tapake, de itu tomalolo pulana, matoa pulana mi. Selanjutnya, besok-besok di nalenni dikaruniai anak, nalenni anak Puang Allah Ta'ala, insya Allah mudah-mudahan disegerakan. Engka tu rahasia Asdar, kata guru saya di S2, dan ada guru saya di Jawa, waktu saya studi banding mewakili Majelis Ulama di Surabaya, aga rahasiana, Pak, supaya wanita tidak keguguran dan wanita tidak disesar. Kata guru saya, ekka siaga di mimana beneku, ekka siaga di mimana anakku, purai pallakkai, de nengka na keguguran, tidak pernah juga disesar. Apa rahasianya, Pak? Apa rahasianya, Bu? Asdar, tampu'na beneta 1 sampai 4 bulan, sappuru-sappuri wettanna. Nappa mubacang, Ya Hayyu, Ya Qayyum, Ya Hayyu, Ya Qayyum. 4 sampai 9 bulan Asdar, bacang Ya Musawwir, Ya Musawwir. Sambil syukuran 7 bulanan, garis miring manre rujak. Sambil syukuran 7 bulanan. Iya, ko nadapini 9 uleng Asdar, bacanni doanna Nabi Yunus. Aga doanna Nabi Yunus namalomo? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tapi ada yang lebih mujarab Asdar. Mega aja tanya ibu-ibu e. Ibu, niga paling maperru ko anake? Bainewe ga, yarega bapak e? Aronewe ga, yarega makkunrai? Niga paling maperru, Bu? Aronewe? Idi, Bu, niga paling maperru? Makkunrai yarega bapak e? Bapakna? Ibu e? Ya ku iya bapak e. Magi waseng maperru bapak e? Onro perruna bapak e, Pak. Nappai kuattanna anakna tu ricilingi. Iya tona tu Asdar, napake tu riolota pabbura lomo, iya ko aserani uleng tampu'na benemu, marepa-repa ko cellengi, ya. Lao masuk kikere makko. De, icellengi, cellengi. Iyana tu pabbura lomo. Tapi engka lebih mujarab, lebih mujarab ni pabbura lomo. Tania baca-baca, tania kedo-kedo. Piko bale, tabe, niga matu meto lireng bene cantik ta? Niga metto lireng bene cantikta, Hani Bani Sweety. Woi, romantis begitu. Iya, ko matu nadapi bulanna alaki di 10 juta, Asdar. 10 juta. Insya Allah magampang mi, 10 juta. Paddappe ku sidappena benemu, nappa muda bene. Sayangku, cintaku, engka di 10 juta. Iya, ku sesarki pole dottoroe, nale di dottoroe. Tapi ko dene sesarki, ojang itu dia. Sayangku, engka di 10 juta. Iya, ko sesarki, nale di dottoroe. Tapi ko dene sesarki, ojang itu di 10 juta. Barakka ero, insya Allah makkunrai, botting makkunrai turi nagalakang alena kada aja mesti sarka magalamu kaji kedo. Mujarab sekali itu, Pak. Terakhir, terakhir. Engka tu baca-baca supaya de nakamata-mata lakkai ya. Apa alasanna tu oroane sesa kamata-mata, katawa-tawa, biasa ketemi-temi ni kubure. Diga kue, diga aku Belanda. Aga rasanya di, aga minum apa puji, Asdar? Kopi, susu atau teh? Kopi engka susunna? Kopi engka susunna? Ko makkibuki kopi mesti campur susu. Susu cap bendera aja muka salah paham. Tagaru-garu di, tabacangi ayat Puang Allah Taala. Iya, ku iya tabaca di, namuni ga kode Asdar, anak SMP, anak SMA, anak ABG, polwa perawat tidak akan pernah tertarik. Age bacangi di. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna'a ala ain. Taha ayat 39, nappa tatakko senna lakketta. Barakka itu, Ndi, tidak akan ada laki-laki yang suka kepada wanita lain. Turi idi bani ngerang, turi idi bawa napoji, insya Allah barakka. Taha ayat 39. Sebenarnya, Pak, engka idi ibaca lakkaiye, ko meloki de nakkanre baca-bacana makkunrai. Tapi engka ibu-ibu ita pesulakang amata. Mancai de jaji Pak Gurang. Iya, de jaji Pak Gurang ke ibu pesulakang amata tercapak. Terakhir, minta tolong Pak Operator kencana musik. Wah, maksa di luar biasa kencana musik. Anu, makanja suarana salona. Iya, kok kemapi oli sih. Silakan, sini, Ki. Berdiri, Ki, di sini. Berdiri, Ki. Di sini baru menghadap. Minta tolong orang tuanya, bapak dan mamanya pengantin wanita. Di sini, Ki, duduk. Di sini, Ki, duduk ya. Di sini, Ki, berdiri. Ya, sini, Ki. Ini kan obat dana ya. Iya, menghadap ke sana, Ki. Berdiri, Ki, menghadap ke sana, Ki. Ya, tewe jolo na beneta. Ya, tewe jolo supaya lebih romantis ya. Ya. Tapi tudang ini, Pak, tudang ini. Tapi Pak Operator, tak tolong musiknya. Baik, Bapak Ibu, jemaah sekalian seluruh yang hadir. Hari ini kita melihat persandingan anak kita yang begitu luar biasa kebahagiaan yang dia dapat. Hari ini, Nak, hari ini, Ndi, kebahagiaan yang kita dapat sungguh sangat luar biasa. Bahkan kita disaksikan oleh berbagai kalangan orang, engka mana keluargata, engka mana sumpulolota, engka mana sijitta, bali bolata, iya maneng menghadiri pesta pernikahan kita yang begitu luar biasa kebahagiaan yang kita dapat. Bahkan hari ini kita ratu, kita raja hari ini, kita ratu, kita raja hari ini. Barakka agero, Ndi, barakka doanna tomatoatta, barakka usahana tomatoatta, barakka seluruh anggota keluarga kita. Tapi parellu taranna-ranna, Ndi, ah. De tulle, Ndi, lolongengngi kebahagiaan narekko tania barakka doanna siba doanna tomatoatta, doanna emma'ta, doanna bapa'ta. Apalagi tu, Ndi, narekko iluri pikkiri. Ma'ta wettutta mopa nangidengeng maka kasi rejjing. Ma'ta wettutta nangidengeng mopa, Ndi, maka rejjing sini kasi nanre sini naluang di ono rejjinna. Ma'ta, Ndi, wettutta natampu.